Es así nuestro día a día, enfocados a cumplir cada proceso del overhaul extremo. Ya sabes, esto es real. Esto no es ficción. Simplemente es trabajo con conocimiento. Y claro, mucha pasión a las pick-up. Sí, a estas fieritas. Así que ya sabes, papá, si tienes una pick-up y quieres este tipo de servicios que te den una larga vida y de calidad, tienes que separar tu contrato con anticipación, porque ya sabes que trabajos extremos hacemos acá.